Biz, bizim bütün soyumız, soyumız, sopumız bu Şuma köyden doğma. Onıñ içün mına bu evde, bu, bu evde babam yaptı bu evni evlengen soñ, biz bu evde oldıq, bala oldıq, ösip çıqtıq bu yerde. Sürgünlikten evel bu azbarlarda bu yerde ösip yürdik, bu soqaqlar tereklernen oynap yürip berde. Onıñ içün bütün ömür Aves eterdik kelip o köyümüze qonmağa. Bu aviatsion institut bizim zenaatımız sistema upravleniya, upravleniye polötom letательных apparatov. Bu bizim institutta isklüçitelno proyektirovaniye raket razliçnogo naznaçeniya. O, anda o vaqıtta ders bere edi bizim institutta, amma çalışqan yeri Konstruktorskoye büro Korolöva, raketno-kosmiçeskiy kompleks. Men bilesem, o adamın yardımınen meni işke yiberdiler bu bu Korolövnıñ firmasına. Mecbur oldım oğraşmağa aerodinamika meselelerinen. Aerodinamika starta. Na uçastke starta vo vremya otrıva ot zemli, oçen otvetstvenıy moment, u esaplarnen işlernen başladıq oğraşmağa. Problemalarnı çezilgen vaqıtta bir kere keldik, Moskvanıñ çetinde bir Jukovskiy degen şeer bar. Anda bir institut bar, lötno-issledovatelskiy institut. Amethan anda işley eken da. Keldik, özü meselelerimizni çezmeye. Kirdik bir odaçaya, baqay ki, dört adam oturuy. Baqsam, bularnıñ arasında Amethan. Şaştım. Yüreğim toqtadı. Men keldim onıñ yanına, dedim, selâm aleyküm, dedim. Şaştı. Şaştı. Sen kimsiñ, qandan keldiñ, ne iş yapaysıñ mında, kim seni mında yiberdi? Dep başladı bir şeyler sorama. Soñra meseleni añlatqan soñ bir sevindi, küldi, dedi. Öyle etip biz tanış olduq, 66 senesi yazda. Er bir şey azırdı, üç yıldan soñ mümkündi endi bu şeylerni bir cıyıntıq yapıp qorçalama. Nauçnıy rukovoditel çoq namlı, belli bir adam, professor, general, zamnaçalnik Voyennı-vozdušnıy akademiyi imeni Jukovskogo. Er bir şeyim pek yahşı, dey. Soñ bir, bir künü bu şeyler episi, episi yoq oldı, kitti bir künniñ içinde. Endi manasını özüñiz bilesiz, ne sebepten. Siz bizge yardım etmege kereksiñiz. Men dedim, nasıl yardım? Biz, biz isteyik, bilmege isteyik, olar Ne, nasıl fikirler olarnıñ başında bar, yarın ne yapacaqlar, qanda baracaqlar, kimnen körüşecekler. O şeylerni eşitken soñ men şaştım, dedim, yoq, men bu işni yapıp olmayım. İlmiy taraftan er bir şey yahşı olacaq dep, 100%, er bir şey yahşı, otliçno. Professor da olmaq, akademik, bir gram peşman etmeyim. Men o şeylerni yapsam, men naz olıp, men özü halqıma, soyuma, sopuma, betine, közüne naz etip baqacam da, naz laf etecem. Qırım menim içün bu er bir şey. Qırım bu Vetan. Vetandan, Vetandan başqa, Vetandan büyük, Vetandan çoq bir şey yoqtır.